kalougata o Viti ni vutuniyau tu ena kena itovo kei na ivalavala. Na itovo kei na ivalavala vakavanua oqori e matanataki ka maroroi ena kena vosa ni vanua. E dua na ivakarau vakavanua oya na nodra dau vakamenemenei na gone. Oqo e matanataki kina na loloma vakavanua ena nodra vakamareqeti, maroroi ka susugi na gone ena kena ivalavala e vakaturaga, e veidokai tale ga. Oqo ena salamuria na veivakalougatataki ni vanua me ra na qai tubu, me ra dau ni veisosomitaki yaga na gone ena veigauna mai muri. Na soqo nikua e cabe tiko kina na noqu kerekere na Tabana ni iTaukei me mai katoni e maroroi na noqu kauwaitaki de na rawa ni na dua na gauna sa reva. Era na qai vakayamo na gone ni Nabaubucu, ni ra na qai tovolea me ra na vakila se a dau caka vakacava na kena ivakarau, na kena dau vakatokayacataki na gone sucu vou. Cakacaka oqo e dau caka vakalevu vei ira na gone na ulumatua ni dua na vuvale. Ulumatua ni dua na vuvale. Na vo ni gone era sucu i muri sa rawa ni caka ga e tu e dua na kena icakacaka rawarawa rawa ni caka kina. Ia, koya kei ira na ulumatua ni vuvale e dau caka kina na kena icakacaka oqo, ko vakatokai tiko na kinikinibua. Me da sarava mada na kinikinibua. E dua na ivalavala vakavanua ni vakatokayaca ena vanua o Nabaubuco. Oqo ena koro o Naqelewai, ena loma ni kena mataqali o Vatuba. Drau sa na mai vakadinadinataka toka na sa tawa tiko na vakatulewa, sa ra cabe tiko mai na veiyavusa vakaturaga ko ra gole mai. Ratou sa siro mai na gole mai na koro, ko ratou mai laga tiko na kena sere. Na kena veivanua veikaicini so, me sa mai duavata. E matai ni yaqona a cabo na isevusevu. Na nona isevusevu na gone yalewa lailai. Na yacana mai guimabu va Nabaubuco na gone yalewa oqo me ra taciqu, ena taciqu. Koya na levu na gauna drau tabana tiko na nona tukuni tiko ra taciqu. Nona vakacabora tiko na yaqona, yaqona ni rau sevusevu vata ira taciqu. Karua ni yaqona ko Yalosi, koya ko sa qai sevusevu na qase keirau davuca toka. Qase ya na neitou matanivanua levu. Koya e sevusevu me sa qai vakadewataki kina na dela ni yavu me kilai, e sevusevu ya na lotu vavanua. E lotutaki vavanua. E vakadewataki kina na dela ni yavu me kilai na yaca ko tou sa nanumi tou ni sa vakatokayaca kina na gone yalewa oqo. Ko na o ra taciqu na neitou vulagi vou tiko qo. Kena loma na itikotiko vakalevu. Turaga dau tiko na lesilesi ni Bose ko Viti. Dua na yaqona au vaqara kina tacimudou na luvemudou sa tiko. Yaqona qoi sa yaqona tiko ni cava na siga nikua. Sa cavuti tiko na yacana o ra taciqu. Sa dau saka na toro vata mai na turaga veitacini na Vunivei. Yaca sa na cavuti kina o ra taciqu na siga nikua, rau sa na veiyacani tiko e Adi Talatoka. Tiko mai Jamani na Vakaroko. Sa kerea na nomudou veivakalougatataki, nomudou loloma me salamuri na yaca sa nanumi tubuna. Me na cavuti tiko kina yacana. Me na kacivi tiko kina na nona bula taucoko. Lesu mai na itukutuku ni yaqona, na kena magiti. Qai tou yaba tiko, sa yaba tiko i loma ni Nabaubuco, matana na turaga Tui Nabaubuco. Yaba tiko mai gona turaga Tui Maba. Nona yaba o Nairau sa veisusu tiko. Noqu yaba na kena tamata au sa kena domo tiko yani. Yaba ni yaqona na kena magiti lailai, na kena iqaviqavi ba sa tiko dakuqu. Sa raica donu na veidaliaku tabu vakaturaga na kena imuri katu. Ia. Sa na vanua vurusaka. Sa kere me lau tama mai na tama i wai na kena. Siga sa lokuci me mai rawa kina e dua na cakacaka bibi. cakava mai o Navuguitou. Sa mai tiko na nodatou vuvale. Sa mai semati tiko kina na veiwekani. Sa cabe mai kina na kena vuvale na siga nikua. Sa nuitaki ni sa mai duavata. Vakaroma vata na siga nikua me kune tiko na bula. Me vakalougatataki tiko o tacitou sa sucu tiko mai na loma ni macawa. Me marama kalougata na dela ni gauna. Dua na yaqona caka na siga nikua me yaqona vinaka, me yaqona savasava, yaqona tiko na veilomani. Yadua tiko na kena bilo, bilo ni cakacaka vata na veisiga ni mataka. Kena vaqa sa tu e matadatou na siga nikua. Kena magiti na kena ilavo levu. Vaqataki na itavi sa tiko e matada. Vinaka tiko mai na luveda. Bula tiko na lewa ni noda vanua. Bula na kena lotu. Tiko na veilomani, tacabe na veitamaqu sa bera. Lave na mua vakaturaga. Ei, ina. Vuaisevu. Ei, Vuaisevu. Na isevusevu na isoro, wai ni vanua kele tiko na kena veisau. I na koro turaga o Suva nikua. Kila ni sa vakabale mai na vanua o Nabobuca. Ena vuku ni tiko ina itikotiko vakacakacaka. Dua na gone sucu ni noqu itikotiko vakaturaga. Nanuma me vaka mai ena vuku ni kena mai cavuti na yacana o tacina. E tiko ina koro turaga qo, sa nuitaka tiko e gumudou na nomudou na buku ca na qele qoi. Kerea mo dou vakadewataki na kena itukutuku me lauta mai loma i Nabobuca. Lauta mai na kena veiqiri ka na sala vakaturaga, era sa tiko na kena kawa bula e loma na vakatulewa qo nikua. Dua na yaqona sa tiko. A cabe mai Mataitau ena loma ni macawa sa oti e dua na isolisoli. Na neitou marautaki e tou biuta mai kina na vanua, na neitou vuvale, biu mai kina na cakacaka, biu mai kina na veika taucoko sara. Tou vakabale mai me tou mai cavuti ena yacana. Na yaqona sa tiko e loma na tana sa tiko. Tou sa tovolea me tou vakaturagataki. Baleta ni sucu turaga liga na gone. Na isolisoli e tu na varau cavuta yani na yacana. Yaca sa nanumi me sa toka e gauna na luvequ na isolisoli e cabe tiko i Mataitau. O Adi Talatoka. Tiko mai Jamani na vakaroko. Adi Talatoka, tiko mai Jamani na vakaroko. Ya na yaca me sa volai na noqu itikotiko vakaturaga. Me kilai tiko kina ni sa me na dau kacivi kina na marama qo ena veigauna ena nona bula. Ya na kena itukutuku na yaqona e rogorogo tiko yani. Sa nuitaka ni na daliga rogo ka kua ni dua na kena leqa. Siro toka tiko mai na noqu veidela levu stambu vakavanua vakaturaga ena vuku ni vanua o Nabobuco. Ena vuku ni tikotiko vakacakacaka i mamu sa mai tiko kina qo. Siro tiko e loma na tano ya, tini maka tiko na loka ni yaqona. Donu koto na kena itukutuku. Tamata ni sautu o Raluvequ. E cola na lewa ni noda tou tiko na vanua lotu matanitu kei na vuvale. Donu koto na kena itukutuku, tama na Kalou. Emeni. Emeni. Ena vakadidike nei Misi Tana ena loma ni vanua e Naitasiri ena 1990, e vakaraitaka kina oya ni yaca e toka vei ira na gone e sega ni toka wale. E dusia tiko na gone ina nona itutu kei na itavi vakavanua. Oqo e kune ena kena vakayagataki na yadi kei na ratu me ikuri e liu ni yaca ka vakatakila na gone sucu turaga. E duidui na kena ikacikaci ena veiyasai Viti. Sa oti na sivusivu, sa sivusivutaki oti na yaqona. Sa vagataki. Sa qai lave mai ya na besini. Na besini wai. Ko sa qai lagati ya na kena meke, na kena sere. Ko caka tiko ga na kinikini bua. E dodonu na bese ni wai ya, e dodonu me cuki kina na ura. Na ura bula. Na ura e dau biu na rai vei kei ira na qase na gauna ya. Dau levu na gauna ra gole tiko na marama. Mai na Bobuca ra gole e uciwai. Ra lai qoli na tobo ura na cava. Koya dua na vakanananu tiko kina. Me tobo rawa dua na ura mai na koro, tou sa mani sa veitalia, sa wara na ura, sa na wara mai rawa dua na ka caka kina. Sa caka ga na kena icakacaka vakavanua. Ko sa ratou qai laga tiko ga na kinikini bua. Na drau ni bua, ko ratou taura tiko ga na drau ni kau. Ya na drau ni bua, na bua vakaviti, o ira me bua ni valagi, bua ni Viti. Kinikini bua. Tabataba bua. Kinikini bua. Jeje bua. Kinikini bua. Liqeliqe bua. Kinikini bua. Tabataba bua. Kinikini bua. Sese bua. Kinikini bua. Liqeliqe bua. O me qalaki sivi ki na butubutu me tamane tu na wai e varu. O me qalaki sivi ki na tiritiri me tamane tu na wai e vari. Gone. Koro waiwai. Drau vakavata i ka qo, drau vakavata i ka qo. Era bula! Era bula! Era bula! Era bula! Nona siga kalougata nikua. Cavu mai kina na luvequ na mataka vinaka nikua. Kemuni bibi, keimami sa toro vata kece sara mai na vaici. Ira na vemu, e tu kece sara na vaici, me tu sa dabe tiko qoi, kei ratou na ka levu ratou sa va mai colo. Me mai toka na yacamu na siga nikua. Meu sa nuitaka tiko ni na dua na yaca kalougata. Na yaca ni tamata vakarorogo. Yaca ni tamata yalomatua. E vakarau me mamu na vakatokai yagomu na siga nikua. Mamu sa yalo vata kece sara na nomu vuvale na siga nikua. Me mamu sa na vakatoka na yacamu. Na yaca qoi mo dau vakatatama kina e gauna o luvemu, o namu, vata kei ira na nomu icaba. Ke dua e kacivi iko, mo dau rogo kina na yaca au sa na vakarau vakatoka na luvemu na siga nikua. O Edi Tala. Tiko mai Jamani. Tiko mai Jamani, na vakaroko. Ya na yaca e mamu sa vakadonuya na siga nikua, me sa toka e yagomu na siga nikua. Nana o Edi Tala. Toka dei, toka dei. Ia, ura sara. Ko ratou qai laga tiko ya. Na iotioti ni qaqana me da lai sili na vutuvutu. Ko sa qai biu na dua na gone me toni loma ni beseni. A toni na loma ni beseni. Sa oti, sa qai biu na ibe, o sa qai yara. Yara bula, yara bula. Oti ya sa qai papitaisotaki vakavanua na gone. Tamaqu lailai koya cakava na papitaiso vakavanua, koya turaga dabe toka i Cola. Tamaqu lailai o noqu yaca. Koya papitaisotaki vakavanua na gone. Na lai taba, lai cava toka na cakacaka gone na papitaisotaki vakavanua na gone. Na nona sa qai kaci koya, kacivi tina ni gone. Tina ni gone dabe sara tiko na vatu ni loma i ra. Kacivi tina ni gone. Na nona jitala toka. Sa qai cama yani o tina ni gone, ei. Kece na tu loma ni vatu ni loma ya, toka dei, toka dei, toka ei. Sa vakadeitaki ni sa i koya na yaca, ni sa kacivi o tinana sa rogo mai. Sa vakadeitaki sa i koya na yaca, rau sa na veiyacani vata kei na, me sa na vakatoka kina na gone yalewa lailai. O drau sa na kaya na kena caka tiko na sa tawa na magiti sa biu wavoki vei iratou na turaga. Ia, na kena ivakarau dina dau caka, na gauna e caka tiko kina na meke, na sere, na gauna ya me caka tiko na kana, na magiti ya na yacana na ivaqa ni vakatokayaca. Keirau me ra vakaitavi na cakacaka ni nona caka tiko na meke, na kinikini bua, keirau qo me ra kana. Ko ratou kana tiko ya, ratou na magiti ya na yacana na ivaqa ni vakatokayaca. Ko ni sa oti na nona papitaisotaki vakavanua na gone, sa qai baci losi e dua na tano yaqona. Sa qai vakacabori tiko mai na yaqona ya na ivono ni yaca. Na ivakavinavinaka ni yaca koya sa toka rawa. Na kena vakavinavinakataki na vanua, sa vakavinavinakataki na itavi levu sa ra mai qaravi rawa. Vakabibi ni mai caka sara tiko qo i Suva, kei ratou na gole mai na koro. Ira na yavusa veiwekani ko sa ra cabe vata mai. Sa ta mai vakajijinitaka sa i koya na yaqona ni vakavinavinaka. Ko vakatokai tiko ya na yaqona na ivono ni yaca. Ia, na turaga tani vei sa marautaki tu rai dua na yaqona ni sa ra tiko so ina vanua o Vurusaka. Ia. Vakaturaga. Ena vuku ni veikilimi vakaturaga sa mai cavuti kina na yacana o Ratani ena siga nikua. Sa kerea na nomudou loloma, nomudou vakalougatataki me salamuri tiko na yaca sa cavuti ena siga nikua. Me rawa ni tubu kaba o taciqu me marama kalougata, marama yaga na nona dela ni gauna, me na cini na noda vanua na veisiga ni mataka. Nona kena tukutuku rawata e rawa na kena italaki na siga nikua. Lesu mai qai tauyaba tiko, sa yaba tiko mai loma ni mabuco na kena loma na bure vakaturaga, matana turaga tiko mabuco. Nona yaba o taciqu sa vavuna na tou mai soqoni vata na siga nikua. Yaba ni yaqona, sa raica dua na veidaliyavu tabu vakaturaga na kena imuri katu. Vakayagataki ya sa oti. Sa qai vakacabori mai na nona bogi va. Na bogi va, na cakacaka dau wase e rua. Ia na vuku ni ka tou sa mani nanumi me rau sa vakacokovakataki na bogi va kei na ibe ko ratou roqa yani na marama. Ia na yacana vakanabobuca na nona imimi, na nona idavodavo. Baleta nikua na gone sa sucu i valenibula, e. I liu na kena dau caka mai na koro. Sa dau taratara e dua na marama na ibe a dau vakarautaki. Dau vakarautaki na ibe. Na gauna e sucu kina na gone, ni ra sa sucu vakaviti na noda marama. Sucu na gone, koya na imatai ni ibe koya mai caka tiko nikua. Na ibe a tou vakarautaka na noqu neitou vuvale. Kei ratou na neitou marama, na kena vuvale veiwekani. Na ibe a, e nona, o nona taitai na gone, na vanua e vasu kina. Vanua e vasu kina na gone. Koya na nona kena caka na kena yaqona ya, rau sa vakacokovatataki. Na yaqona na nona bogi va. Bogi va, vakaraitaki tiko kina, vakarau tiko na kena magiti. Vata kei na ivakaraitaki ni ibe qo na nona imimi na gone. 20 vinaka na yabaki au qai donu mai ka caka mai na koro. Au tukuna tiko ya, koya au sa kauwai sara tiko kina vakalevu. Na tukuna, a caka mai na koro na kena oti ga, au sa tukuna vei iratou na qase ni vanua ratou, na qo e dua na ka sa yaga mo dou yadravi. Baleta kevaka mo dou yadravi, me rawa mo dou yadravi, dou kua ni namaki me rawa ni ra kila kina gone qo. So na gauna ni oti mai na ka, dua na caka sa kora na qita, biu na qita, kora na lagasere. Me caka na vucu, me vakatovotovotaki qo na kinikini bua. A caka na kena vucu. Ia, na ka kece ya au na saga tiko me vakabulabulataki.